Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi awˬ, jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ hpehꞈ ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ leh hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ kaꞈ teˇ yanˇ tiˉ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi awˬ cawˇ jaˇ le. Saˍ laꞈ awˬ to chi teˇ nyi le G'uiˬsha ve awˬ ceˬ g'a te chehˇ a ve k'oˆ ma, heh hk'aw heh hk'aw kaꞈ maˇ k'ai, heh kaꞈ maˇ cawˬ. Ti mi caˬ ti tuˬ ve ti mi kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Eˍlaˇ awˬ bon te leh, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te k'o, oˇ hk'e ca k'awꞈ te k'ai tuˬ ve kaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'o te maˇ hpehꞈ ve a shuˍ a. Hk'e k'o, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ leh G'uiˬsha ve awˬ ceˬ chi teˇ pawˆ tiˉ te maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nawˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ, miˬguiˬ hk'oˆ shaw hpoˆ k'o, yaw taˆ puiˉ pfuhˇ ca puiˉ leh chaw hk'aw hk'aw yuˬ g'a ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma kaꞈ oˇ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Nyi ma cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo nawˬ kaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aw lo shaw hpoˆ tuˬ yoˬ laˇ. Nawˬ ve nyi ma chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ a ve k'o, nawˬ kaꞈ oˇ ve awˬ pon kanˉ te leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nawˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ laˇ. Nawˬ ve nyi ma chi miˬguiˬ hk'oˆ ceh tiˉ cawˬ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ceh tiˉ g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma oˇ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Haꞈ ve kaꞈ oˇ kaꞈ cawˬ ve, laˇ dawˇ a ve kaꞈ oˇ kaꞈ cawˬ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve kaꞈ oˇ kaꞈ. Nawˬ ve nyi ma chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ ve nyi ma cawˬ ve hk'e le. Awˬ lawn k'o, nawˬ mvuhˇ naw ma haꞈ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ ve nyi ma kaꞈ coˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ to pui coˇ chehˇ-oˬ ve hk'e le nyi ma taˍ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ leh, G'uiˬsha kanˉ te ve hk'e le nyi ma cawˬ ve laˇ chi hk'e yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ 666 kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Neˇ haiˬ ve Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ 666 htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ naˍ k'aꞈ pui leh, naˍ k'aꞈ pui maˇ heˆ k'o, laꞈ sheh paˇ ve laꞈ sheh htaꞈ naˍ baꞈ 666 dawˆ pfuhˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ dawˆ pfuhˍ ve g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpawˇ k'ai leh G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve awˬ hk'aw lo g'a gaˬ tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ, neˇ haiˬ ve naˍ baꞈ ve naˍ baꞈ 666 dawˆ pfuhˍ k'oˆ lehˬ, neˇ haiˬ ve yaˇ hpehꞈ k'ai leh awˬ, neˇ haiˬ hpawˇ chehˇ k'ai-o ve mehˍ. G'uiˬsha hpawˇ maˇ k'awꞈ la-o ve mehˍ. Chaw chi teˇ hpaˍ e laˇ, naˍ baꞈ chi teˇ hpaˍ chaw chi beuꞈ ngaˬ hui mawˇ vuiˬ caˇ chehˇ ve, oˉ k'oˍ chiˇ tuˬ ve awˬ kawehˇ teˇ g'uiˬ le, hkaoˍmonˇ awˬ kawehˇ teˇ g'uiˬ, mawˇ yehˇ hk'e awˬ kawehˇ, plastic awˬ hk'oˆ lo kaꞈ te ngawˇ ve mehˍ, tawˆ la-o ve mehˍ, tawˆ la-o ve mehˍ laˇ. Nawˬ oˉ k'oˍ chiˇ tuˬ ve awˬ kawehˇ nyi nyi, neˇ haiˬ ve naˍ baꞈ ve naˍ baꞈ 666 dawˆ pfuhˍ k'oˆ lehˬ, neˇ haiˬ ve yaˇ hpehꞈ k'ai leh awˬ, neˇ haiˬ hpawˇ chehˇ k'ai-o ve mehˍ. G'uiˬsha hpawˇ maˇ k'awꞈ la-o ve mehˍ. Chaw chi teˇ hpaˍ e laˇ, naˍ baꞈ chi teˇ hpaˍ chaw chi beuꞈ ngaˬ hui mawˇ vuiˬ caˇ chehˇ ve, oˉ k'oˍ chiˇ tuˬ ve awˬ kawehˇ teˇ g'uiˬ le, hkaoˍmonˇ awˬ kawehˇ teˇ g'uiˬ, mawˇ yehˇ hk'e awˬ kawehˇ, plastic awˬ hk'oˆ lo kaꞈ te ngawˇ ve mehˍ, tawˆ la-o ve mehˍ, tawˆ la-o ve mehˍ laˇ. Nawˬ oˉ k'oˍ chiˇ tuˬ ve awˬ kawehˇ nyi nyi le, awˬ hawˉ hpawˇ lo awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ te ve oˇ ve chaw naˍ baꞈ 666 k'oˆ ve naˍ baꞈ shehˆ maˬ hkawꞈ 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 shehˆ mehˆ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo naˍ baꞈ faˇ ve cawˬ ve ceˇ mehˍ laˇ. Chi hk'e yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, oˇ ve maˇ dawˆ pfuhˍ ve k'o, mawˇ maˇ haw maˇ te tawˆ tcuh ve k'oˆ ma, naˍ baꞈ oˇ ve dawˆ pfuhˍ ve htaˇ mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le kaꞈ vuiˬ ve k'awꞈ te ve k'oˆ ma, naˍ baꞈ chi ve 666 ve chi ve awˬ maiˉ maˇ cawˬ k'o, mawˇ te tawˆ maˇ hpehꞈ ve, yaꞈ tawˆ maˇ hpehꞈ ve mehˍ laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ hk'a yehˇ gawˬ lehˬ te leh taˇ kaꞈ te hpawˇ lo mawˇ vuiˬ caˇ vuiˬ daꞈ ve mawˇ jeˬ hpawˇ lo dawˆ pfuhˍ ve k'oˆ ma, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw kanˉ te chehˇ-oˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi aꞈ maˇ shiˍ k'o maˇ hpehꞈ e laˇ. Nawˬ aˉ hk'aw lo cawˬ, nawˬ aˉ hk'aw lo kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ naˍ baꞈ 666 cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le ngaˬ hui caˇ chehˇ ve iˉ shiˍ kawehˇ maˇ k'o mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi ve awˬ hk'aˇ hk'e hteˇ te yaꞈ la ve awˬ hawˉ lo naˍ baꞈ cawˬ ve mehˍ laˇ. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo naˍ baꞈ shehˆ maˬ cawˬ ve, hkawꞈ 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 k'oˆ ve shehˆ mehˆ maˇ keu a ve, teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ le, chi ve awˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ laˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ naˍ baꞈ chaw taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ te ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve mehˍ. Taˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ tuˬ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Uˉ peunˍ laˬ ve kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ law le. Naˍ baꞈ chi maˇ dawˆ pfuhˍ ve k'o, mawˇ kaꞈ maˇ te tawˆ tcuh, teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ vuiˬ ve k'awꞈ te ve k'oˆ ma. Chi pa taw, mawˇ hk'a te chehˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ chaw cawˬ a taˍ-oˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ laˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ hpaw yaˇ gaˬ-oˬ, teꞈ la nawˇ la yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve chi awˬ chi ve yoˬ mehˍ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw nawˬ paˇ awˬ chehˇ-oˬ ve k'oˆ chi beuꞈ chi awˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ Saˍtanˍ chaw nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ a ve k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ca caw nyi toˇ chehˇ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ, shu ve liꞈ hpu k'o, awˬ paˇ awˬ chehˇ a ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Ca caw nyi toˇ chehˇ a ve k'oˆ ve laˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ve awˬ pon k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo paˍ k'ai leh venˇbaˆ te piˇ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ htaꞈ venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ te tcuh ve le. Venˇbaˆ te k'o, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ k'o, tcuh yaˍ ve yaˇ g'a hkanˍ k'o, luˬ k'ai k'o, yawˇ awˬ pon yawˇ paˇ chehˇ-oˬ ve hk'e te k'ai ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ chi awˬ le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ chi awˬ tawˆ la-oˬ ve mehˍ laˇ, tawˆ la-oˬ ve yoˬ. Tawˆ la-oˬ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ laiˉ maˬ kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ htaꞈ yehˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ yehˇ le k'oˆ k'o, 666 chi chi ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve mehˍ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi shaˍ. Peuˬ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 18 chi teˇ hkui faꞈ laˇ meuˬ ve chi yoˬ mehˍ. Chi awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ shiˍ puiˉ ve chaw lehˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve naˍ baꞈ htaꞈ g'aw nyi shawˍ nyi tcuh-oˬ. Yawˇ ve naˍ baꞈ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ ve naˍ baꞈ hpehꞈ leh, naˍ baꞈ oˇ ve 666 yoˬ. Neˇ haiˬ ve naˍ baꞈ 666 le, 666 hpehꞈ la ve awˬ lawn liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ e laˇ. Peuˬ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ 13 leh 17 htaꞈ g'aw maˍ laˇ shaˍ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ awˉ lawˉ teˇ hkeh mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ heˆ teˇ hpaˍ te maˍ tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ g'a taˍ ve hk'e, yawˇ te ve htaꞈ pa taw haiˬ ve to nuˇ to shaˆ nyiˇ hkeh teˇ hkeh lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve yoˬ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ awˉ lawˉ teˇ hkeh lehˬ, aˉ htaw chaw ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ te tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ nyiˇ hkeh teˇ hkeh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve shaˉ hoꞈ tawˇ yaw puiˉ tuˬ, shaˉ hoꞈ oˇ ve htaꞈ teꞈ la piˇ hpehꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ g'a ve yoˬ. Naˍ baꞈ oˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ. Chaw uiˍ chaw i maˇ k'oˆ, chaw paw chaw sha maˇ k'oˆ, chaw haˍ chaw g'awˇ maˇ k'oˆ, ponˬ ve chaw maˇ k'oˆ, awˬ ceˬ maˇ k'oˆ, chaw hk'a peu-eˬ ve laꞈ sheh paˉ laꞈ sheh htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ k'o, naˍ k'aꞈ pui htaꞈ maiˉ taˍ tuˬ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ oˇ ve teˇ hkeh hkanˍ yuˬ tcuh ve yoˬ. Awˬ maiˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ mawˇ maˇ g'a vuiˬ maˇ g'a hawˉ tuˬ yawˇ te ve yoˬ. Awˬ maiˉ oˇ ve lehˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, yawˇ awˬ meh ve naˍ baꞈ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Naˍ baꞈ oˇ ve chi 666 hpehꞈ ve ceˇ. To nuˇ to shaˆ ve awˬ hoꞈ awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˬ ehˉ ve awˬ hkawˇ htaꞈ shuˍ ve awˬ hkawˇ nyiˇ maˬ cawˬ leh, cawˇ shehˍ ma tawˇ yaw ve hk'a shuˍ yawˇ tawˇ yaw ve yoˬ ceˇ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ oˇ ve chi yawˬ ehˉ ve awˬ hkawˇ nyiˇ hkawˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˬ ehˉ htaꞈ shuˍ ve mehˆ hpfuhˇ le, tawˇ yaw a laˇ k'o, cawˇ shehˍ ma hkawˇ hk'e le tawˆ la ve ceˇ mehˍ. Chi ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ chi awˬ le, chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ chaw paw chaw sha hk'aˬ hk'e teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve naˍ baꞈ 666 hkanˍ yuˬ tcuh ve ceˇ. Oˇ ve maˇ cawˬ, naˍ baꞈ oˇ ve maˇ cawˬ a ve chaw teˇ g'aˇ k'o, mawˇ maˇ g'a vuiˬ caˇ tcuh, taˇ kaꞈ maˇ g'a te tcuh, shu geh awˬ chawˇ maˇ te tcuh ve naˉ. Hk'e k'o, awˬ maiˉ oˇ ve chaw naˍ k'aꞈ pui maˇ heˆ k'o, laꞈ sheh paˉ htaꞈ dawˆ pfuhˍ ve ceˇ mehˍ laˇ. Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, naˍ baꞈ chi ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'awˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo, chi ve naˍ baꞈ chi maˇ yuˬ maˇ hpehꞈ, maˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, nyiˉ yaˍ te tuˬ ve awˬ nyi cawˬ tuˬ ve mehˍ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ k'oˆ gaˇ ve chi, jawˇmawˇ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ aꞈ gaˬ k'oˆ gaˇ ve le. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ, shu aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ leh, shu aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hk'aw tiˉ g'a na tcuh ve jawˇmawˇ Oˇ hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Mvuhˇmiˬ aꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve le, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ maˇ heˆ k'o mvuhˇmiˬ oˇ ve chi awˬ tawˆ la leh miˬguiˬ hk'oˆ a g'aˇ leh shu aꞈ chi hk'e te tcuh tuˬ ve ceˇ. Yawˇ ve naˍ baꞈ maˇ cawˬ a k'o, awˬ hk'e taˇ kaꞈ maˇ g'a te tcuh ve naˉ, mawˇ maˇ g'a vuiˬ caˇ tcuh ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ daꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve le. Oˇ ve chaw neˇ haiˬ Saˍtanˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ teˇ hkeh hpehꞈ ve mehˍ laˇ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ aꞈ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ chehˇ a leh te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ mehˍ laˇ. Chi ve awˬ naˍ baꞈ 666 chaw hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw k'o, dawˆ pfuhˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ naˍ baꞈ 666 chi awˬ microchip k'oˆ ve le. Microchip k'oˆ ve chi aꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ le. Teˇ ceuˬ chi awˬ maiˉ dawˆ 666 k'oˆ leh awˬ mehˆ dawˆ nehˉ piˇ ve naˍ k'aꞈ pui maˇ heˆ k'o laꞈ sha paˇ dawˆ nehˉ a ve ceˇ. Chi ve k'o awˬ hk'aw 666 ve naˍ baꞈ keu a ve, chi ve laꞈ sha paˇ awˬ guiˬ k'oˆ leh awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo juˆ keu a piˇ ve ceˇ laˇ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ a k'o, caꞈ pui liˇ hk'aˬ teˇ maˬ hk'aw k'ai kaꞈ, baˬ awˬ hk'aw k'ai kaꞈ hpu htoꞈ gaˇ kaꞈ, chi ve naˍ baꞈ awˬ hk'aw lo chi ve laꞈ sheh ceh chi keu piˇ a k'o hpu tawˆ la ve naˉ, liꞈ k'oˆ yuˬ tuˬ maˇ loˍ, liꞈ k'oˆ yuˬ tuˬ maˇ loˍ ve yoˬ. Oˇ shu caꞈ pui liˇ teh laˇ ve htaꞈ nawˬ ve laꞈ ma peuˬ ca dawꞈ piˇ a k'o, awˬ hk'aw laꞈ sheh chi keu piˇ a k'o, nawˬ ve awˬ ha kaꞈ tawˆ la k'o, nawˬ ve hpu hk'aˬ ma cawˬ ve kaꞈ oˇ kaꞈ tawˆ la leh hpu kaꞈ oˇ ve aꞈ ceh piˇ daꞈ ve naˉ ne. Hpu kaꞈ yuˬ toˇ tuˬ maˇ loˍ ve mehˍ. Chi teˇ yanˇ kaꞈ k'o hpu kuˉ piˇ kaꞈ yuˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve awˬ laꞈ sheh laꞈ taw peh awˬ hk'oˆ aꞈ nehˉ a ve awˬ hk'aw keu a ve mehˍ laˇ. Awˬ hk'aw keu a ve laꞈ awˬ guiˬ k'oˆ leh awˬ shaˍ kaꞈ nehˉ awˬ keu a ve naˉ, chi ve keu a ve k'o nawˬ hpu yuˬ toˇ tuˬ maˇ loˍ ve, nawˬ hpu hk'aˬ ma cawˬ law k'o a chaw kaꞈ tawˆ la ve laˇ. Hk'e k'o nawˬ hpu vuiˬ caˇ gaˇ k'o nawˬ ve laꞈ sheh oˇ ve kawˍ piˍ taˍ oˇ ve awˬ hk'e aꞈ keu piˇ a k'o, hk'e te chi keu piˇ a k'o nawˬ ve hpu chi oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo piˇ yaˇ ve naˉ, mawˇ hpu kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ceh piˇ yaˇ ve yoˬ. Hpu awˬ to maˇ tawˆ la ve mehˍ laˇ. Chi ve awˬ maiˉ maˇ cawˬ ve k'o mawˇ maˇ g'a hawˉ daꞈ tcuh k'oˆ a ve laˇ. Chi hk'e ve te chehˇ ve chi beuꞈ chi tawˆ la chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui geh maˇ gaˬ la sheˍ ve ceh. Laꞈ sheh aꞈ keu a ve naˉ, laꞈ sheh aꞈ keu tcuh ve naˉ ne le. Chi maˇ keu k'o mawˇ maˇ g'a vuiˬ caˇ, maˇ g'a hawˉ piˇ. Chi hk'e k'ai ve naˉ ne le. Chi hk'e ve chaw yaˇ ve taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ hpawˇ lo chaw yaˇ loˍ chehˇ a ve awˬ ceuˬ hpawˇ lo loꞈ la ve k'o neˇ Saˍtanˍ chi awˬ le, liꞈ hpu hk'aw ceh bon maˍ daꞈ chehˇ ve, bon maˍ daꞈ chehˇ ve hk'e ceh maˇ heˆ oˇ ve, awˬ leuˉ kaꞈ tawˆ la tuˬ ve k'oˆ ve, awˬ baˬ hpawˇ te tawˆ la ve k'oˆ ve, liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve chaw, chi beuꞈ awˬ baˬ hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ liꞈ hpu ceh g'aw peuˬ a meˍ k'oˆ peuˬ a k'o, oˇ kaꞈ ceh leh ve maˇ heˆ a laˇ. Laˇ awˬ pon te leh, liꞈ hpu hk'aw ve hk'e le miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ k'oˆ ve ngaˬ hui mehˆ shiˍ hpawˇ leh shaˍ tiꞈ g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve, maˇ heˆ k'o, nawˬ htaꞈ yawˇ hpu teˇ meunˍ pehꞈ laˇ, nawˬ ve laꞈ sheh chi teˇ maˬ keu a k'o lehˬ, nawˬ geh yawˇ geh taˇ kaꞈ te caˆ mawˇ hawˉ caˆ k'oˆ laˇ k'o, chaw yaˇ chi awˬ k'ai g'aꞈ k'ai maˇ heˆ, maˇ jaˇ e ve k'o, g'aꞈ k'ai maˇ jaˇ e tuˬ ve k'oˆ ve, hpehꞈ leh g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui nehˬ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ k'oˆ ve naˉ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha chi awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ yawˬ ehˉ ve awˬ hkawˇ htaꞈ, yawˬ ehˉ ve awˬ hkawˇ htaꞈ shuˍ ve awˬ hkawˇ nyiˇ maˬ cawˬ leh, cawˇ shehˍ ma tawˇ yaw ve hk'a shuˍ yawˇ tawˇ yaw ve yoˬ ceˇ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ chi teˇ hkeh lehˬ, awˉ lawˉ tawˆ la ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh htaꞈ, teˇ hkeh ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ yehˇ ve yoˬ. Suh lawˬ lawꞈ dawˆ hk'aw taˍ ve naˬ kuiˬ awˬ hk'aw na-e la peuˬ ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ awˉ lawˉ teˇ hkeh htaꞈ miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw hui uˉ k'oˍ pui tuˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ nyiˇ hkeh teˇ hkeh teˇ pawˆ k'awꞈ g'a shaˍ le. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve chaw hui uˉ k'oˍ pui tuˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ nyiˇ hkeh teˇ hkeh te ve yoˬ. Uiˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te maˍ ve yoˬ ceˇ. Chi ve chi awˬ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ chi teˇ hkeh chi awˬ, yawˬ ehˉ ve mehˆ faˆ shuˍ ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ, hk'e te leh awˬ hkawˇ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ le. Tawˇ yaw a laˇ k'o cawˇ shehˍ ma shuˍ ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ, tawˇ yaw tawˆ la ve chi awˬ cawˇ shehˍ ma ve tawˇ hkawˇ awˬ hoꞈ awˬ haˉ awˬ daꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ yaw tawˆ la ve chi awˬ chaw G'uiˬsha maˇ hawˍ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve tawˇ hkawˇ yaw ve k'oˆ ma e laˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'a shaˍ le. Chi ve chi chaw maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ tawˆ la leh kanˇ paˆ g'a leh miˬguiˬ chi htaꞈ kaꞈ yawˇ uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ g'a tuˬ ve k'oˆ ve chi ve e laˇ awˬ bon te leh, yawˇ aꞈ nyi k'o awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ, awˬ kiˇ awˬ ngaˇ daꞈ jaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ peh jaˇ, sha hteˇ lonˉ kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve, yawˇ aꞈ nyi k'o chaw daꞈ ve hk'e le te ve naˉ, Yeˍsuˆ hk'e le ve awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ te ve naˉ, shu aꞈ haꞈ puiˉ ve hk'e le k'awꞈ te yaꞈ taˍ leh, yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi awˬ le, cawˇ shehˍ ma ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve maˍ hk'aˇ sheˍ hk'aˇ tawˆ la tuˬ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Tcuhˉ kuiˬ naˇ le maˇ maw maw k'o g'a hpuˇ tuˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ chaw awˬ kiˇ awˬ ngaˇ k'o daꞈ, aˉ yaˇ k'o jaˇ, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ pa ve chi htaꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ laˇ. Tawˇ pa haˉ te k'o, tawˇ pa haˉ kaꞈ maˇ heˆ naˉ, awˬ tehˬ awˬ na ve kaꞈ yoˬ naˉ neˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve chi, ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve chaw chi, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ ceh te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chaw daꞈ pawehˇ te leh shaˍ shaˍ naꞈ oˍ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh nyi ma co ha awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, maˇ jawˬ maˇ hkehˆ yawˇ hui htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ g'a loꞈ e tuˬ ve mehˍ laˇ. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ hk'a k'oˆ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ e tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon maˍ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve kanˉ laiˉ ceuˬ te peuˬ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, chaw maˇ maˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Haiˬ ve htaꞈ te ve chaw hui-oˬ, ngaˬ geh tawˆ k'ai loˬ tehꞈ ngaˬ yawˇ hui htaꞈ hteˇ lehˬ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ ca k'oˆ e tuˬ ve kaꞈ chaw peh jaˇ tuˬ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi hteˇ k'oˆ maˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'uiˬ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Chi beuꞈ bon jawˇmawˇ te ve ceˇ, awˬ hoˉ awˬ naˬ kanˇ paˆ uiˍ ve te ve, nyi ma taˍ nehˬ ve maˇ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ aˉ yaˇ jaˇ jaˇ e leh, chi hk'e ve kaꞈ meuˇ htaiˇ mvuhˇ kaꞈ peh a, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ peh a ve yoˬ mehˍ laˇ. Nyi k'o, saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ a ve awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ jaˇ, kanˇ tcuh ve kaꞈ daꞈ jaˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e haˍ g'awˇ yaˇ kaꞈ maˇ nyi gaˇ ve hk'e ve, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve, oˇ chi hk'e ve kaꞈ peh oˬ ve mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na, chi pa taw mehˆ hpfuhˇ yawˬ ehˉ a shu a ceˇ, yawˬ ehˉ ve mehˆ hpfuhˇ a shu a, yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawˇ k'awꞈ nawꞈ a ve awˬ hkawˇ chi awˬ haiˬ te chehˇ a ve k'oˆ gaˇ naˉ, tawˇ yaw laˇ ve k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve maˍ hkawˇ ceh tiˉ yaw chehˇ a ve. Teˇ pawˆ naˍ baꞈ 666 htaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la k'o, chi ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ oˬ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la chehˇ oˬ ve naˍ baꞈ 666, chi beuꞈ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ to aꞈ le, laꞈ hpeh k'aˇ shiˍ hk'e, hk'awꞈ nawˇ shiˍ hk'e, G'uiˬsha shiˍ hk'e, naˍ baꞈ 666 naˍ meuˍ G'uiˬsha ve chaw kaꞈ cawˬ la ve mehˍ le. Naˍ baꞈ 666 ve kaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve chaw kaꞈ tawˆ la oˬ. Hk'e te leh microchip k'oˆ ve naˍ baꞈ 666, naˍ baꞈ 666 ve ka naˇ mehˆ, ka naˇ mehˆ keu a ve awˬ dehˬ k'oˍ yehˉ, chi ve mehˆ g'uiˇ dehˬ k'oˍ yehˉ chi nehˇ ve hk'e le ve caˬ hk'a suhˍ hiˍ ve ceˇ mehˍ laˇ. Caˬ hk'a suhˍ hiˍ ve hk'e le ve, chi ve awˬ kuiˬ k'oˆ leh awˬ shaˍ kaꞈ awˬ juˆ keu a ve laˇ. Yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ, yuˬ baˬ k'o suh ve mehˍ oˇ ve laˇ. Oˇ ve g'a juˆ keu a laˇ k'o, hpeꞈ baˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ, yuˬ baˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ, oˇ ve g'a keu oˬ k'o lehˬ laˇ. Nyi ma shiˍ kaꞈ uˉ neˇ Saˍtanˍ paˉ hpawˇ k'ai oˬ ve mehˍ, oˇ ve keu a laˇ ve chaw k'o. Chi pa taw yonˍ yeˬ ve chaw maˇ hpehꞈ k'o, shu oˇ hk'e ve keu teˇ nyi k'o nawˬ kaꞈ g'a ca keu la ve, neˇ Saˍtanˍ hpawˇ lo a chi hk'e ceh keu piˇ ve maˇ keh neˬ k'oˆ k'o le. nyi ma hk'aw G'uiˬsha yuˬ a ve chi ceh keu tcuh a k'oˆ ve chi oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ le. Oˇ hk'e ve maˇ yonˍ yeˬ g'a ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ paˍ k'ai jaˇ tuˬ ve ceˇ mehˍ. Mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ te tcuh ve, taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ kaꞈ maˇ te tcuh ve, mawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ vuiˬ caˇ tcuh ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Chi htaꞈ pa taw naˍ baꞈ 666 cawˬ tawˆ laˇ-oˬ, tawˆ laˇ-oˬ. Hk'e k'o, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ chi awˬ chi beuꞈ awˬ miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ tawˆ la chehˇ-oˬ ve k'oˆ ma, hk'a dehꞈ dehꞈ ve k'oˆ ve chaw teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve mehˍ laˇ. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ tawˆ la chehˇ-oˬ ve mehˍ. Chi pa taw, naˍ baꞈ 666 htaꞈ hk'a hkanˍ yuˬ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le chaw aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ toꞈ chehˇ ve buiˬ hpu awˬ hk'aw lo baˬ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw naˍ baꞈ 666 ve awˬ lawn chi teˇ hkui a cehˇ k'oˆ maˍ laˇ ve mehˍ. Hk'a peu-eˬ peu-eˬ chiˉ maˇ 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 g'a k'oˆ maˍ laˇ sheˍ laˇ. Hk'e k'o naˍ baꞈ 666 k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ a ciˉ shiˍ sheˍ le. Chi hk'e yoˬ mehˍ le. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. A menˬ. Chi ve awˬ yawˇ ehˉ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ shuˍ ve awˬ hkawˇ nyiˇ maˬ cawˬ leh awˬ hk'e a, cawˇ shehˍ ma hk'e le tawˇ yaw ve k'oˆ ve chi awˬ le, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ awˬ hoˉ mehˆ k'o, bon jawˇmawˇ awˬ hoˉ lonˉ oˇ hk'e ve k'oˆ gaˇ ve ceˇ mehˍ laˇ.